Saan aklaro abatayan ti pamasahe iti tuktok ag tultuloy ariri dagiti commuter ditoy Sagada. Kasilpo dito yung nga damag, manungasingasing amang pasayaat iti TriCab fare ken serbisyo in padanon dagiti netizens. Mountain Province ken Climate Change Commission nagkadwa amang laban iti panagbalbaliw iti klima. Maudi apang publiko a panagdengeg iti mapabaro nga SMV ditoy Montañosa maangay no Hunyo 2. Manalo no makakar iti panag-imula iti root crops gapu iti nakaro a bagsak presyo dagiti nateng. Kababaihan iti Montañosa nangat-ngato iti functional literacy rate da kumpara iti lalaki sigun iti PSA. Kan update met kasilpo iti panagtigna iti bagyo a Domeng ditoy Amyanan a Luzon. Dagita apo dagiti paulo dagiti damdamag ngaro dagiti detalye. Saan aklaro abatayan ti pamasahe iti tuktok ag tultuloy ariri dagiti commuter ditoy Sagada. Ipadandanon dagiti netizens iti Radyo Sagada ti kapanunutan ken kaririknada iti saan nga klaro abatayan ti panag-compute iti pamasahe dagiti TriCabs. Iti Facebook post amang ipakpakita iti paset ti lalaunan ti ordinansya numero 10 taon 2022 maipanggep kadagiti bayulasyon ken multa iti TriCabs ti nangruna ababalawon dagiti commuter ket maipapan iti komputasyon ti pamasahe. Umuna adu ti saan nga makaawat iti umanugot iti nakalanad nga endpoints wenno point of reference amang ituding iti bayad lang runa kadagiti short trip. Adu dagiti disso nga saan pay nga dumanon iti 3 kilometro a biyahe ket 50 a piso ti mabaydan. Maikadwa, adu dagiti nang iyebkas nga overpriced ti TriCab fare ditoy Sagada. Iti kastoy kiddawda nga sublian dagiti mammanday linteg wenno dagiti sanggunyang bayan ti ordinansya tapno adalan dagiti paset nga mangited pa ng awat ken awan dua-dua apanang pakaawat iti batayan ti pamasahe kadagiti TriCabs. Kasilpo dito ya damag, manungasingasing amang pasayaat iti TriCab fare ken serbisyo in padanon dagiti netizens. Nayon ti post comments ket nairwar maipapani ti TriCab violations sigun nga rudi ti Municipal Ordinance number 10 series of 2022 ti Sagada mang ited detalye iti TriCab services ti munisipyo ken dagiti suggestions tapno mapapagasan ti linteg. Muna ket kunan dagiti netizens baliwan ti komputasyon ti pamasahe. Mabalin nga sigun iti mano a kilometro at tarayon ti TriCab wenno kargaan laanganen ti metro dagitoy. Imbes nga ti madama nga batayan ti komputasyon nga adda ti start point ken end point ngano kitaen nang runa iti short trip na talaga nga nadagsen para iti commuter. Nisamot lang ang singasing dagiti netizens ket ti panang inayon iti panang iparit ka dagiti driver nga ag-text wenno ag-tawag bayat nga agpaspasada. Kung nadamot lang nga inayon ti panang iparit iti panagngalngal ti mama ken panagtuptupra ti mama bayat nga agpaspasada. Ay sapay ti panang ited iti klaro nga proseso ti panang ipadanon kadagiti awtoridad ti ririda panggep kadagiti na duma-duma nga banbanag maipapan nga rud iti TriCab operation. Kastamot nga namnamaan dagiti netizens ti naparpartak nga aksyon manipod kadagiti masaknan nga opisina
kasilpo kadagitoy nga riri. Kaadwan kadagitoy nga riri ken singasing ket saan nga baro no di ket banbanag nga namanon nga tawen nga naiparparwar. Dapay dagiti daddu mga singasing ti netizens nga mayat nga ikonsidera ti sanggunyang bayan. Iaramid ti Radyo Sagada ti pananggupgup kadagiti comments dagiti netizens ken ipatangatang dagitoy kastamet nga ited dagitoy kadagiti autoridad para iti konsiderasyon da. Hopefully saan lang nga consideration no di ket adda ti naparpartak nga panag-aksyon dagiti adda iti sanggunyang bayan kasi po ditoy long playing nga riri dagiti umili. Di sa Baliada, magdito'y Mountain Province. Montañosa ken Climate Change Commission nagkadwa amang laban iti panagbalbaliw ti klima. Agsagsagan nga rud ti lokal na gobyerno ti Montañosa para kadagiti programa maikontra iti panagbalbaliw ti klima. Daytoy ket kalpasan nga nagtaripnong the Governor Bonifacio Lacuasan Jr. ken Climate Change Commission wenno CCC Commissioner Albert de la Cruz naangay sa Jay Governor's Mansion itabontok. Panggep ti panagbisita daytoy Climate Change Commission arugyan ti panagbuangay iti maysa nga Master Resiliency Program Ordinance amang tarabay iti probinsya iti panang ipatungpal kadagiti proyekto apang klima. Master Resiliency Program Ordinance wenno kasano nga naparparda sa makabangon dagiti umili ti Montañosa no adaman dagiti didigra babaen kadagiti proyekto. So sigun ken ni De La Cruz napateg ti panagtitinulong tapno maisigurado ti umanay at taraon usto a distribusyon ti danum, proteksyon iti aglawlaw, seguridad ken pangkabyagan dagiti umili iti likodan ti pangta iti climate change. Dito let na Mountain Province, maudi a pampubliko panagdengeg iti mapabarong schedule of market values dagiti dagaken sa nikwa ket maangay no Hunyo 2. No kayat yu a maibilang ti boses yu panggep daytoy schedule of market values wenno SMV iti daga ken patakder ket pumaset iti maudi a panagdengeg. Maangay daytoy no Hunyo 2 sa Jay Bontok. Dagiti konsultasyon ket babaen nga rud iti opisina ti Sanggunyang Panlalawigan, Provincial Assessor's Office ken dagiti gobyerno lokal iti munisipyo. Ket panggap dagiti konsultasyon nga maamuan no anya dagiti takder, rekomendasyon ken an-anot ken ti publiko. Kasilpo ditoy, iti kastoy maikan dagiti maseknan nga opisina, iti panang-ammo, no anya dagiti kasasaad nga sangsangwen dagiti umili. Tapno kunada, biruken no anya ti balanse, iti pagkasapulan ti gobyerno iti pondo, ken ti kapasidad tayo nga agbayad. Pero ito'y nga rod na palabas sa taripno nga kalkalpasi di kalman iti taripno kasilpo dito'y sa Jay munisipyon ti Paracelis nang runa nga dinmaray ket dagiti lokal nga opisyal iti barangay ken iti lokal nga opisyal ken empleyado iti tay-ak ti munisipyo kastamot ti sumagmamano nga property owners. Nakalinya iti 60 nga aldaw nga konsultasyon iti Article 3, Section 15 ti Republic Act 12001. Uno daytoy linteg iti pakabuklan iti Pilipinas nga Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Kaya't nasa awan, sakbay iti panang-iaramid, iti panang-ipangato, iti panagbalor, iti dagaken patakder, ket daytoy nakaisilpo nga ken daytoy syempre nga maiwasan nga nga tumet wenno panaggaraw iti real property taxes kinakasapulan nga mairami daytoy duwa a daras a pampubliko a konsultasyon. So DJ maikadwa ket daytoy garud maangay no Hunyo 2 sa Jay Bontok. Makipaset tayo apo, makidengag ipadanon no anya ti kapanunutan kasilpo ditoy.
Panggap iti agrikultura, mannalon umakakar iti panag-imula iti root crops gapu iti nakaro a bagsak presyo dagiti nateng. Gapu iti agtultuloy a panagbagsak ti presyo tinatnateng iti merkado, adu kadagiti mannalon ti nagdesisyon nga umakar iti panag-imula iti root crops kas iti kamote. Sigun iti maysa a mannalon ani Rina Geronimo manipod iti Benguet, mas praktikal ken mas paborable ti panagmula ti kamuti. Iti madama ket agpateg iti 60 a piso ingana iti 70 a piso ti presyo ti kada kilo ti kamote. Malaksid iti birok ket nabaybayag pay ti shelf life wenno ibayag ti kamote a mabalin nga madanon iti 6 a lawas kumpara kadagiti nalaka a madadael nga nateng. Maipalpalagip a binmagsak iti all-time low wenno kababaan a presyo ita nga bulan daytoy wholesale prices dagiti highland vegetables nang runa ti repolyo. Gapu iti oversupply ken kinaawan dagiti gumatgatang ket pilit nga ilakon dagiti mannalon ti apit da iti lugi a presyo nga ilakon dagiti mannalon iti apit da iti lugi a presyo nga 10 a piso tunggal kilo kadagiti kabangibang a luglugar ken iti kapatagan. Agnamnaman dagiti mannalon a babaen iti panagsabali iti mula ket makabangon da manipod iti pannakalugi ken maisalbar ti pangkabyaganda. Dito'y lata Mountain Province. Kababaihan nangat-ngato ti functional literacy da kumpara kadagiti lalaki kuna ti PSA. Nangat-ngato ti kabailan ti functional literacy wenno daytoy panagbasa, panagsurat ken panagkwenta dagiti babae kumpara kadagiti lalaki ditoy Mountain Province. Basar daytoy iti report ti Philippine Statistics Authority wenno PSA nga nakabasar iti survey nga inaramid da iti 2024. Rumuar nga manipod iti 1,014,894 a residente nga agtawon iti 10 ingana iti 60 ken 4 nga tawen ditoy probinsya mapan nga 72.83% wenno 7 iti kada 10 nga umili ti maitudtuding nga functionally literate. Ni-record pa iti dakkel nga luwang iti sa dinno ket dinmanon iti 77.04% ti literacy rate dagiti babae. Nangat-ngato kumpara iti 68.9% kadagiti lalaki. Sigun kadagiti eksperto iti edukasyon, daytoy a resulta ket posible asarming tinataragsit nga pannakainayon ti panag-adal ken natiptipker nga learning retention dagiti babae. Mainayon ditoy iti napasayaat nga oportunidad iti edukasyon iti panaglabas ti panawen. Narud para iti maudi a damag daytoy ket update iti weather conditions. Ket itultuloy nga rod ti bagyo a Domeng ti pigsa a bayat ti panagaraw na nga agpaamyanan a laod north east. Bayat nga daiso na iti baybay dito Pilipinas. Dagitoy iti naganan updates nga ro daya as of 5 a.m. itang aldaw. Daytoy severe tropical storm Domeng wenno international named Jiangmi. Iti sentro ti severe tropical storm Domeng ket natansya bayat iti amin na magunod a datos nga adda isuna iti 970 kilometers iti baybay garod dito amyanan a Luzon. Adan daytoy iti kinapaspas ti angin 95 kilometers per hour iti asideg iti sentro na ken iti puyo-puy na metlaeng nga mabalin nga dumanon iti 115 kilometers per hour. Ket daytoy nga panagdalan na nga rod iti
paapan iti amyanan a laod ket agtigtignay iti 15 kilometers per hour. Ti napigsa nga angin na iti ken kinapaspas iti angin ket dumanon iti 460 kilometers manipod iti sentro na. So kitaan niya apo dagitoy updates tun kasilpo iti severe tropical storm Domeng ket manamnama no Lunes iti Hunyo 1 anya daytoy danon iti Typhoon Domeng. Posible matlaang nga mariknan dagitoy tudok na angin na iti rabii itang aldaw wenno no bigat. Yan. So possibly matlaang rumwar isuna dito nga rod Philippine Area of Responsibility inton aldaw iti Lunes. So pagsaganaan apo daytoy Typhoon Domeng may kaupat nga bagyo nga sumrek ditoy Pagilian itang tawen. So ti oras ti apo 30 minutos kalpasan ti oras ti alas 7 itang agsapa aldaw iti Sabado. Maika talupulong aldaw iti bulan ti Mayo. Dito yung arod ni Gwen Gaungan nga nang ipadanon kadagiti damdamag lagipon apo agsagan na lata para iti bagyo tani sinumrekan ti panagbabagyo itang maudi nga aldaw iti bulan ti Mayo. Ayan. So good morning lata kada tayo amin ken stay tuned dito'y Radyo Sagada kasamot apo nga antay nga lipatan nga agbuya ken agdengeg kadagiti updates ken dumapay nga istorya iti Facebook page, YouTube channel ken iti website ti Radyo Sagada.